Sahuta nami, STM Masiurupan dohot STM Hobara Balok. Jonok ninna partubu, jonokan di parhundul, raja nami. Manang na dope adong siulaon, tongtong do hita masingkunan. Doa nami amang, asa ma masingkunan tahi do hami na ujung tua amang, ate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta Toga Tiba Raja na adong di inganan on. Didok natuatua, molo saduduk inna jangkana, saduduk inna ampingna, molo suhut hahana, anggina ma parsautna, songon i ma dohot sibalikna. Dia pe anak ni dainang. Molo songon di hita punguan ni Toga Debata Raja, kotamadya ma baik di sektor, sai parsektor i do na manuturi di angka ulaon, di angka sisongon on na masa di hita. On pe tu hamu damang ketua nami, pasahat hami ma sude pangkataion on, hamu ma na mamungka sahat ro di na mangujuhi. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Mauliate ma. Mauliate hamu tutu sangap tu ahu. On pe hujalo ma on. Alai molo tung pe annon sala mangkatai ahu manang sala mandok, denggan ma hita masiguitan. Jadi huilala panggorahon dohot parhundulon nga hera-hera isi. Boha raja, ro ma suata pasahat ma tu hamu. Gabe ma jala horas. Santabi ma di bona suhut nami, mangido tingki Johannes Tongkin nama. Jadi di hita STM Satahi Masiurupan, asa dos rohanta, sada tahinta laho mangalusi bona ni hasuhutonta. Suang songon i ma nang STM Hombar Balok nami, asa sada pandohan hita. Tarlumobi ma di hita pengurus ate. Sada ma hatanta. Hombar na somal taulahon di tonga-tonga ni punguanta, sai tapajolo do angka natuatuanta naung tapillit di angka penasehat dohot di angka seksi adat. On pe amang, ala holan sahalak ni bapa i do nuaeng dison. Borhat do tolu penasehatta tu Siborongborong. Tu amang nama hata on, pinasahat ma pangkataion on tu amang ma laho mangalusi angka alus na uli, alus na denggan, sisada tahi hita dohot bona ni hasuhutonta, pinasahat ma tu natuatua i. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate di hamu pengurus nami nang songon i ma nang di hamu hasuhuton. Jadi di hita sada pandohan, sada pandohan ma hita. Jadi mauliate ma, songon na nidok ni natuatua ma, so sada silompa gadong inna, dua silompa pudi. Molo tung pe ahu na mangkatahon, sude ma hita na huta uli ate. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hita na mardongan sahuta, tonggo dohonon. Molo tung adong annon na hurang sian pangalusion niba, sian pangidoan ni dongan sahuta, ba tong ma singkopi hamu ate. Gabe amang, gabe. Jadi nunga rade hami amang. Gabe, mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Raja ni dongan sahuta. Molo na masa angka sisongon on, boha raja nami, manisi do hamu, manang na sirap di manis do baenonta. Jadi mauliate ma, na uli do tutu na marsisesean, songon na pinodahon ni ompunta, alai molo di hutanta on na masa, ba, margogoasi ma hamu, sirap di manis i ma. Gabe, mauliate raja ni dongan sahuta. Pangidoan nami tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Naung gabe damang on, maranak, marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Marumur ma damang on 79 taon. Di siala ni i do raja nami, raja ni dongan sahuta, suang songon i do di angka horong ni hulahula nami. Naeng ma nian goar ni ulaon sogot saur matua. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton nami. Nunga tutu dipandar hamu goar ni ulaon sogot. Anggo hami sian dongan sahuta, sisada ulaon do hita. Alai atik pe songon i, molo bagas dohot bidang ni angka ni paradaton i, denggan ma hamu manungkun manjalo panirion sian hulahulanta. Gabe dongan sahuta, mauliate ma dongan sahuta nami. Toho ma tutu songon didok ni natuatua, ni tampulan do gotar gontana. Naung sisada ulaon manang sisada adat do hape hita na dongan sahuta. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Suang songon i ma tu tulang nami Manari. Na tangkas be nangkin pangidoan nami tulang na basa. Ianggo goar ni ulaon sogot di amangborum on, saur matua ma. Mauliate, gabe ma jala horas. Suang songon i tu hulahula nami Sinaga. Mauliate ma. Songon di sian hami hulahulamuna marga Sinaga, sitolopi na uli sitolopi na denggan do hami di ulaon naung diulahonmuna di Ponus Mandalon. Gabe, gabe raja nami. Bona tulang Manalu. Sada do hamuna tulang. Sada do, memang. Bona ni ari Toga Torop. Boha raja nami, nga sahat hamu bona ni ari nami Toga Torop. Dalan baru nasida raja nami. Tulang robot Manalu, tong sada hamu raja nami. Tong sada. Gabe. Hulahula na marhahamaranggi. Tobing, Silaban, Manalu, sada ma hamu mangalusi raja nami. Terus hamu mana? Gabe. Jadi hulahula parsiat manang na hulahula naposo. Simarmata. Simarmata, liat jo sigogo suara i. Lae. Simarmata, adong, adong, adong. Gabe ma amangboru, sitolopi na uli na denggan ma hami. Gabe horas. Mauliate raja nami. Siregar. Siregar. Siregar sian Sipirok. Adong do hulahula naposo Siregar. Dohot na sian Pulo Jawa. Manang didok Jawa ninna Sileban. Ndang adong. Lumban Raja. Lumban Raja. Gabe. Jadi simatua ni boru ma, hulala. Sada pandohan, ya. Sahata ma hita raja na, simatua ni boru nang. Pasahat, tong do pasahat. Silalahi. Mauliate ma raja nami di hamuna hulahula nami Simamora. Boha dos ni rohanta, hita angka na marhula boru, sisada pandohan do hita maradophon roha ni dongan sahutanta, lumobi ma tu angka hulahulanta saluhutna. Songon i ma sian hami sian simatua ni boru. Mauliate ma. Gabe, gabe, gabe amangboru. Hutorus ma ate, dongan sahuta. Hamu torus ma. Pandar ma sude. Di rencana nami. Masuk ma damang on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna. Alai jumolo ma amang pangula ni huria sian Betesda mamungka ulaonta i. Jadi dung sae acara gereja. Boanonta hami ma tulang nami Manalu dohot hulahula nami Sinaga laho mambaen adat na hombar tusi. Dung salpu i mambaen saput ma tulang nami si Manalu, mambaen ulos sampetua ma, ulos sampetua nama, ndang tu ujung be. Sian hulahula nami Sinaga. Dung sae non i, ba mamudun ma jo hamu raja nami. Pasahat hami ma jo muse acara keluarga. Dung sae acara keluarga, alai sebelum acara keluarga, dongan sahuta nami ma jo parjolo manauri. Dung sae dibaen ni tulang nami Manalu dohot hulahula nami Sinaga, manauri ma hamu dongan sahuta nami. Dung sae manauri, baru ma acara keluarga. Dung sae acara keluarga, las disi ma manjaha jujur ngolu dohot mandok hata huhuasi hami na mardongan tubu. Jadi songon pangidoan ni hasuhuton, satongkin ma jo hami jo mambagi jambar tu na mardongan tubu. Gabe. Dung sae non i panggoraon ma. Panjouon tu tulang. Mangalehon sipir ni tondi tu angka beremon. Songon manang na ganti ni emer na marlundu. Gabe, gabe. Suang songon i dohot hulahula nami Sinaga. Berurut ma torus sahat tu bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, sahat tu hulahula naposo. Songon i ma jo nian panggoraon. Alai dung sae annon jam 1, molo tung pe so sahat dope panggoraon tu hulahula, anggo hita tetap ma marsitanganon. Songon i ma jo pangidoan nami, raja nami. Dung salpu annon hita marsipanganon, ba, mangido pangurupion ma jo hami raja nami satongkin. Martutup tamiang ma sian pangula ni huria. Dung sae mangurupion, talanjut ma muse acara, molo adong dope na tinggal di haroroan ni tu hulahula. Antar songon i ma jo nian acara. Alai, angka raja nami, di tingki haroromuna i ma, tulang dohot di hamu hulahula nami, leanon nami na hombar jambar tu hamu. Jadi, tarlumobi, ala boanon do nion natuatua tu huta. Molo tung pe di haroromuna i raja nami, hamu hubaoni hami, songon mangalean piso tu hamu, las ma rohamu. Tulang dohot songon i di hamu hulahula nami dohot sihol. Songon i ma rencana nami. Boha tulang? Langsung ma jo, parjambaran, parjambaran langsung ma torus. Jadi parjambaran, ia sibuaton nami lombu sitio, i ma boan ni damang on. Tulan tobuk ma tu hamu tulang nami Manalu. Tu hamu hulahula nami Sinaga, tulan bona ma raja nami. Suang songon i dohot tu bona ni tulang nami, bona tulang sian Somba na gok ma raja nami. Suang songon i dohot bona ni ari. Di hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo dohot hula sian Somba i ma tong annon pasahaton nami tu hamu raja nami. Suang songon i dohot di angka simatua ni boru nami. Suang songon i tanggalan rungkung ma annon di hamu amangboru. Jadi suang songon i di angka pungupunguan, adong ma annon pasahaton nami tu hamu angka punguan, tarlumobi tu raja nami dongan sahuta. Nah, jadi anggo tu hamu na biasa taulahon i ma tongtong raja nami, sian tulan dohot sian upa suhut i annon leanon nami asa tanda hita na sahasuhuton raja ni dongan sahuta. Jadi antar songon i ma hulala, tarlumobi tu pangula ni huria nami. Tong do pasahaton nami na hombar tu sian on jambarmuna amang. Jadi suang songon i dohot pariban. Tong do annon adong silehonon nami jambar tu hamu. Jadi tarlumobi di hita na mardongan tubu, nga masiantusan be hita te. Anggo hera parjambar di hita na mardongan tubu. Jadi raja nami, nga tarbiasa di taulahon i. Molo tung pe di jabu naung maralaman ma hita raja nami. Tarsongon i ma do konsep nami. Jadi on pe nuaeng molo boi annon sekitar jam 3 hilala nga boi pasahaton annon tu pangula ni huria. Hah? Nah, ala kebetulan baru do tu huta memang manang na jam 4 nang pola paburu-buru. Jadi on pe parjolo ma jo hupasahat jo tu pangula ni huria. Nyon, nyon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hasuhuton nami. Mansai las roha molo dung sahat tu huria. Ai huria do tong na pasingkop angka ulaon i. Na parjolo sahali, ndang tangkas dope dipabotohon hamu, dibuat tu huta, huria dia, resort dia, distrik dia, asa bina. Tontu molo di huta do dibaen, pasahaton ma surat tusan. Asa pangula ni huria HKBP titik-titik i mangulahonsa, mardomu ni angka ulaon do, ndang boi iba sian on borhat tusan, i ma na parjolo. Na pasti, anggo dison ulaon ni huria ma acara agenda tutup batang. Molo ingkon songon i pangidoan hasuhuton, kecuali molo holan tangiang borhat-borhat, dua macam. Boi do holan tangiang borhat-borhat sian on, isan diulahon muse sude. Alai molo sian on, iboan dipasahat tu huria, holan mangagendai tutup batang, isan tontu pandita manorushon tu udean. I do. Asa tangkas antong isi ni surat i, sipasahaton hita tu huria desa. Nah. Jadi memang ditutup ma sian on amang pangula ni huria nami. Holan surat ma annon baen hamu, asa penguburan ma annon di huta. Tarsongon i ma acara nami amang pangula ni huria. Pak, pasahat ma paniroion. Kana patorang. Jadi di hamu dongan sahuta nami, raja ni dongan sahuta nami, mabera tangkas be songon dia boa-boa nami tu hamu raja ni dongan sahuta nami, On pe tiroi hamu ma hami raja ni dongan huta. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton bolon. Nunga tutu martangga martording songon hata ni pamilani. Sirsir songon na managur, jojor songon na marsuang. Di angka rencana ni ulaonta sogot. I ma na parjolo disangkapi hita do, jam 9 ma mulai hita masuk tu ibadah ate. Olo, olo, olo. Sai ibadah tu parmompoon ma. Olo. Jadi marnatampak ma disi tulang, hulahula, hamu na mardongan tubu, songon i hami na mardongan sahuta. Olo, raja ni huta. Dung sae, ba acara keluarga ma ate. Baru diuduti hamu ma muse marhuhuasi dohot parjaha jujur ngolu ni amanta naung saur matua on. Dung i muse masuk ma tu panggoraon. Dung sidung panggoraon, molo tung pe annon di angka hulahula na so singkop dope masuk. Masuk ma dung sae marsipanganon, dung ditutup pangula ni huria simpul mangan. Baru pe sahat ma tu pangula ni huria jam 5. Jadi adong saotik taringot tu gorga ni parjambaran i nangkin, jadi dipasahatonmuna tu horong ni hulahula saluhutna dohot tu na patut manjalo. Denggan do tong sungkunonmuna di haradeon nasida ate. Gabe, gabe, gabe. Songon i ma pandok nami jo. Jadi songon i ma di hita na mardongan sahuta. Molo tung adong na hurang di angka panurirangta, pinasahat ma tu hami. Saotik, saotik. Saotik jo amang. Ala patupaonta do so acara huria. Boha amang, ala dison do nuaeng i ma tulang dohot hulahula. Molo dos rohanta nian. Boha molo bornginonta pamasuk. Holan masuk dope tu jabu-jabu na so pinungka di tanganna, holan masuk. Alai acara pangompoon i adat boi sogot talanjuthon. Asa songon i nian acara huria berlanjut inna roha. Holan usul do nama. Jadi mauliate ma di hamu pangidoan ni dongan sahuta nami. Nian toho do ahu nian nuaeng na marhaulaon on. Alai tangkas do husungkun jo hasuhuton. Sepakat ya, sepakat malam ini ya. Jadi mauliate ma di saran ni dongan sahuta. Jala ndang holan dison na masa songon i. Aek godang aek laut i di dia pe. Di tempat lain juga ada. Biasa do dibaen. Jadi nunga mangkatai do bona ni hasuhuton do bapak ni sidea. Na uli ma tapatupa annon dung sidung acara on. Asa mamintor lempang marsogot acara i. Mauliate ma di saran ni dongan sahuta, sidok boti ma hami.